Kardom don marli atum. Puthot pini a-video along nanglitum aphan kurvangthu lapen kardom pachir-iklo, kardom. Pini a-video along nanglitum aphan neli ilitum areng kelok Lamkuru alamthe pen ili Karbi Lamkuru alamthe kopuchonsi kipu-ik nangjima, mate kopuchonsi ke-irpon padoma, lammetpo lammetpi atum pen ilitum chinipon-ik. Sinang, athe ilitum areng kelok alam mate English alam mon, Karbi alam mon, Lamkuru mate grammar ke pupu alam tame kopuchonsi ke-ir ma halahei alamthe kechinipon kenangsot do, lapen a-meaning ke kopima chinipon kenangsot do. Pini bai meaning bai thanponpelo, hala ke-irpon alamthe heihui si pathek pen thanpon-ik phruiphruipo. To tangte pini video pangcheng-iklonang, lapen neli YouTube channel RB Mixes Video nangtum subscribe nangtira, pensi neliphan ning pathedun-iknon. To tangte pangcheng-iklonang pini a-video abang. Ilitum Karbi Lamkuru along kedo lam aphan ke areng kelok alam pen ke language pulo, lam tiri aphan abang ke linguistic pulo, lapen Lamkuru pulote grammar aphan. Adunthu alamthe labang ke arno, arno aphan ke areng kelok alam pen ke pronunciations pulo. Arno tiri aphan ke phonology pulo. Adunthu kenangsot alamthe labang ke amek, amek aphan abang ke areng kelok alam pen ke alphabet pulo. Mekrap, mekrap aphan abang ke vowel pulo. Mekram aphan abang ke consonant pulo. Adunthu alamthe labang ke lamton, lamton abang ke syllable pulo. Laso adunthu lake lamthe, lamthe abang ke word pulo. Adunthu alamthe labang ke lamjir, lamjir aphan abang ke areng kelok alam pen ke sentence pulo. Laso adunthu ke saiphu mate saibang aphan ke subject pulo. Saithan aphan abang ke predicate pulo. Adunthu alamthe labang ke pardam, pardam ke imperatives aphanlo, ning-ot ke exclamatory aphansi pudamlo. Adunthu alamthe labang ke lampleng, lampleng aphan abang ke affirmatives pulo, padam pu aphan abang ke negatives pulo. Adunthu alamthe labang ke pharlep lamthe. Laphan ke opposite word pulo. Adunthu alamthe labang ke lamplak, lamplak ke part of speech pulo. Lamcher, lamcher aphan abang ke article pulo. Adunthu alamthe labang ke men, men aphan ke areng kelok alamthe pen ke noun pulo. Laso adunthu abang ke menlar, menlar aphan ke pronouns pulo. Laso adunthu menklar aphan abang ke adjective pulo. Sai, sai aphan ke verb pulo. Saimang, saimang aphan abang ke object pulo. Bangphu, bangphu aphan abang ke person pulo. Don marli atum, lapuson thakthak si ilitum la areng kelok Lamkuru pen mate English grammar pen Karbi grammar, Karbi Lamkuru along kipupon nangji alamthe, ilitum Karbi grammar along kedo alamthe aphan English grammar pen kopuchonsi ke-irpon padoma ilitum chinipon nangji do-iklo. Pini video ke pansing tonpon-ik koklonang, puthot kaprek video along le angton pen ilitum chethanpon-iklonang. Kardom.